Ransom got that sauce in it. Balalava mina vakagazo. Balalava mina vaka. Hi, welcome to Gazankulu Entertainment. It's your homeboy Swash. I'm back again with another video. Ni nghena hi Manyangatsawi Joni na Mr Post. Hey, a nga twi na yena mani. U vuye kambe game 2. A nozala Mr Post hi ndlela yin'wana xiyimo xa le henhla. Okay? Yes, man, let's go. 34 minutes ago, namuntlha ku nga ti-9 ta n'hweti ya August 2078. Taranga ni ku happy Women's Day eka vavasati hinkwavo, especially mazingelele. Okay? Yes, man, let's go. Ebe hi ta laha, man. 34 minutes ago fika tsala ku Gumban to the world. Luwa wa makhwiri mi suse Hope wa dawu. Ya a ni swi xandzaxandzini laha leswi a nga swi tsarisa swona loko ni swi hlaya laha swi pfa swi ni bita, so a na ha swi twisisa laha ku ringeta ku tsala English yo huma kwihi. So lomu langutisa lani i nga ri vadawu, a ni tivi ku vadawu yi huma a Gumbani, I don't know, a ni swi tivi sweswo. So mara lomu mi vona laha ka lowu wa makhwiri i misuse Hope Vadawu, leswi vulaka ku a ni mihisa lowa i ze Vadawu a nga ya hi ku ya kumeka a karhi a tirha a Centurion studio xa Mr Post. Loko ni hlaya ti-comments vo tala va ri ha a nga zanga a nga tirha eka album ya Mr Post na yin'we, u lo tirha ka Msilo wa Yingwe leyi nga Psychology hi ndlela yeleyo. So D-man i ri hayi Mr Post u suse Vadawu Hope hikuva a nga a tivi ku va a ni va hume hi tiphacisa, a ni tivi ku vo lo hlongoliwa or ku humeleleni. Loyi hi nga n'wi vona a huma official na yena a ku ya tirha na Vakhalanga Productions i Mpanyas hi ndlela yeleyo. So ivi la a ku Mayengani gives him an opportunity, a ku Mayengani u nyike Vadawu opportunity ya ku a tirha. A ku ha Tife Mudawu xi blind ra xi strong, mara xi strong xi swinene. So hi mulomu na wona laha hansi laha mi vona Ben Mayengani a hakarhana na Vadawu laha hi ndlela yin'wana xiyimo xa le henhla, leswi vulaka leswaku ku nga va na possibility ya Vadawu yi kumeka na yona yi ya wela eka group liya ya mani ya liya ya Limpopo Poison, i va a kumeka kha sweka na vona. We don't know about that. Ai a hi tivi loko vona lani misa loyi hey wa ha yi nghenela Mr Post a nozola ngopfu kwalaha ka makhwiri kwalaha. Xiyisa lexi a ni tivi ku va xi twa yini, hi ku na tshinya vantshwa hala na yena u xi nozolini hala, hi ku na yena tshinya vantshwa e tshama a karhi a xi nozola mani hi ndlela yin'wana xiyimo xa le henhla. Ni khale ni kha ni twa ti-video ni kha ni kombisa ku tshinya vantshwa i busy no nozola Mr Post ndlela yin'wana xiyimo xa le henhla, bifa Mr Post ndlela yin'wana xiyimo xa le henhla. A ni vhele yena i tisayitela na Ben Mayengani, a nga yimi na yona Mr Post. So obviously swi boha loyi a yimaka na Ben Mayengani un'wana na un'wana a bifa Mr Post, ivi loyi a yimaka na Mr Post a bifa Ben Mayengani hi ndlela yin'wana xiyimo xa le henhla. Ene lomu langusa ti-fans laha, ti-fans ti va ti ri serious hi mhaka leyi, serious loko va yisa laha vo na va ku va hlangana stadium va ku ti-fans ta Mr Post leti ta Ben Mayengani leti mi nga kuma ku suka nyimpi yin'wana ya strong ngopfu, mi nga kuma va ka tsemana na hi mabanga va yisa laha. Phela this is too personal. So lomu langusa laha xi sele xi fanisa ti-picture tin'wana lani ta xisa xin'wana xi strong xo nyuhela xi nga na makhwiri, va karhi va xi draina laha, va karhi va xi boxa khwiri hi yini nje, hambi TLB hambi ta ku cince xin'wana, va karhi va xi boxa khwiri hi ndlela yin'wana xiyimo xa le henhla. Ene matsundzuka lani ku na risimu leriya ro vulavula hi ku ta xi boxa khwiri hi ndlela yo fana yaleyo. So ey loko mi langusa laniwa ivi D-man a kombisa ti-emojis to hleka, swa tikomba leswaku eish a va le ku xi voneni Mr Post. Ene loko dyi ta vuya henhla ka vona, dyi ta kuma un'wana a nga ta di sechisela tshinya vantshwa ku i munhu wa njhani, handle ka leswi swo dya mikoro leswi di sechisa ku munhu wa njhani, a dya ku n'wi hlakateni. Ya rila ku fana na yena Manyangatsa a nga tshama a rila yi ze yi oma too much. So a ni tivi especially kokwalaha ka makhwiri u vuye kamba a nozola again, ma vona. A ku luya wa makhwiri u suse Madawu Hope hi ndlela yeleyo. So ma swi vona n'wina ku hey ta vuya mani. Mina ni nga ku yini na ni nga ku ya Manyangatsi. A wu yi Joni wa ha yisa mahlweni loko a hleketa risimu leri ra Manyangatsa himpela a ri n'wi limazini xem. A hina hi nga ku yini na heyi a ri numa hi 160.